Күн тахсыаҕа күүс утаҕа, көбүөр күөҕүнэн чэлгийиэҕэ, онтон тиллиэҕэ олох тыына орто дойдум эгэлгэтэ. Чэ, сэттиэлэ куйаара. Чэ, чэ, чэ. Мин дойдум кыһына, тумана, тыйыһа, сандал саас кэлэрин өр да өр күүттэрэр. Хам тутар тымныыта, чысхаан буурҕата үрүҥ күн үтүөтүн үс төгүл үксэтэр. Эн эт эрэ миэхэ, туох баарый бу сиргэ күлүмнүүр күн тэҥэ? Күүтүүлээх дьиҥ кэрэ. Күн айыы оҕолоро үтүө сарсыарданан, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнинэн, түүнүнэн эһиги сэттиэлэ куйаарын истэҕит. Микрофоҥҥа эрэдээктэр эрэлэрэлик. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр улуустар, нэһилиэктэр таптыыр, үлэлиир тэрилтэлэрин кэрэ сырдык сонуннарын куйаар ситимин нөҥүө үллэстэр элбэх дьоһуннаах биир дойдулаахтарбыт бааллар. Сэттиэлэ куйаара диэн Ч каналга тахсар кэрчиккэ, түһүмэххэ өрөспүүбүлүкэ култууратын сонуннарын түмэн бар дьоммутугар таһаарабыт. Бүгүҥҥү түһүмэххэ Бүлүү улууһуттан, Тааттаттан, Сунтаартан, Туймаада эбэ хочотуттан сонуннар. Таатта ытык сириттэн улуус култууратын салайааччыта Гаврил Вырдылин. Гаврил, туругур, сонуҥҥун үллэһэн кээс эрэ. Үтүө күнүнэн Ытык Тааттаттан орҕонно дорообо буоллун. Биһиэхэҕэ ааспыт нэдиэлэҕэ вторник күн Ил Дархан кыттыылаах поликлиникабытын арыйыы буолла. Бу күн Таатта улууһун кылаабынай бырааһа уонна Айсен Сергеевич Николаев буолан дойду президенэ Владимир Владимирович Путины кытта бу Тааттата тахсаннар быһа эфиргэ кытыннылар уонна да атын үрдээх үчүгэй элбэх тэрээһин буолла. Онтон Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Биһиги Тааттаттан сылдьар олоҥхоһуттарбыт элбэх киһи тэрээһиннэргэ кытыннылар, маастар-кылаас биэрдилэр уонна хомус күнүгэр эмиэ элбэх дьоммут кыттаннар биһиги онтон үөрүүбүт үксээн олоробут. Таатта улууһугар театр түмсүүтэ диэн этэриннибит. Бу үлэ Манчаары оонньуутун көрсө буолар. Холобур, 2 нэдиэлэ анараа өттүгэр үҥкүүһүттэрбитин эмиэ ити курдук түмпүппүт. Ол иннинэ хас да сыллааҕыта мелодистарбытын, худуоһунньуктарбытын ити курдук бары түмсэммит, биир өйгө санааҕа киирэммит, общественноһы хамсатан Манчаары оонньуутун үрдүк таһымнаахтык ыытыы сыал сыала-соруга турар. Уонна бу бэҕэһээ биир нэһилиэкпититтэн сылдьар үс Дьохсоҕон боотурдара тиийэннэр Саха Арена 9 диэн күрэхтэһиигэ кыттаннар, күүстээх хамаандалар ортолоругар иккис миэстэ ыланнар, билигин үөрүүбүт эмиэ бука бары Таатта улууһун олохтоохторо хапсаҕайды сөбүлээччилэр үөрүүбүт үгүс диэн эти үллэстэбит. Бука барыгытыгар доруобуйаны, чөл туругу, ситиһиилэри, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Хабырыылга махтал! Чэ каналга саҥарар кинигэ. Саха народнай суруйааччыта Василий Яковлев Далан «Кэриэн ымыйа» диэн кинигэтиттэн кэпсээннэри салгыы ааҕабыт. Бу сэттиэлэҕэ Хатас народнай театрын артыыһа Зоя Брежнева ааҕыытыгар «Көмүөлгэ» диэн кэпсээни истиэхпит. Онтон сип-сибилигин истиэххитин баҕарар буоллаххытына, Телеграм сыһыарыыга «Сахалыы уус-уран ааҕыы» диэн каналы булун. Бу каналга биһиги укпуппут. Ахсынньы бастыы күнүгэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн улахан тэрээһин буолла. Саха сирин бары муннуктарыгар күөх харыйаны симээн уотун уматтылар. Сунтаар улууһугар эмиэ Сэттиэлэ куйаарыгар Тускулаана Кобельянова. Тускулаана дорообо, сонуҥҥун үллэһин эрэ. Үтүө субуота күнүнэн истиҥ эҕэрдэ Сунтаартан, отон буоларын курдук, кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн улахан тэрээһинэн биһиэхэ күөх харыйабыт сандаарыйа умайда, оҕо бөҕөнү түмтэ, улахан да дьоннуун оонньоон ыллыбыт, өрөгөйдөөх үтүө түгэн үүннэ диэн бэлиэтиэҕэ баҕарыллар. Уонна оттон Сунтаар Патинскай лицейгэр уус элбэх. Бэртээхэй тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол курдук күн бэҕэһээ Ай Сатаа диэн улуустааҕы бэйэлэрэ оҕолор оҥорон таһаарбыт тэриллэрин көрдөрөр, көмүскүүр тэрээһиннэр буолан ааста эһэп. Ол туһунан оттон манна аттыбар оруобуна оттон кыттааччы турар. Ол курдук Айаан Горохов тохсус бу кылаас үөрэнээччитэ. Дьэ бу Ай Сатаа диэн туох сыаллаах-соруктаах күрэһий уонна то хайдах кытынныгытый эһиги бастаатыгыт дии? Ото бу Ай Сатаа диэн күрэхтэһии бастатан туран оҕону сайыннарыыга, оҕо ону-маны оҥорорго үөрэнэригэр уонна били үчүгэйдик токуйдуур буоларыгар диэн оҥоһуллубут. Уонна хаамай ыраах нэһилиэк кэлбитэ диэн Кириэстээхтэн, Күндэйэттэн кэлбиттэрэ. Уонна третий школаттан балларыта, уонна улахан ыҥыра үксэ лицей этилэр. Ото биһиги биһи хайысхабытынан буолар этэ очумелые ручки диэн. Ол ата киһи бэйэтин илиитинэн оҥорбут тэрилэ диэн. Ол онно биһиги бастакы степеннээх буолбуппут, лауреат, онно призовой фонд биир тыһыынча ылбыппыт. Ото аха табаарыспын кытары Павел Красковтуун уонна ол үчүгэй тэрээһин ааста. Ол биһиги терморезак оҥорбуппут. Оннук нехромовай проволока халыйан резага быһар быһар тэрил оҥорбуппут. Онно онон бастакы миэстэ ылбыппыт. Э, маладьыастар. Хэп, оннотон халгыы билигин эмиэ олус үчүгэй тэрээһиҥҥэ бараары тураан туох тэрээһинэй? Ото биһиги Хунтаар политехническай лицей-интернат баала буолаар турар. Первый бал Натальи Ростовой диэн. Онно спектакль көрдөрүөхтээхпит уонна балга үҥкүүлүөхтээхпит. Дьэ ити курдук бардыһа норуот айымтын театральнай киинигэр билигин лицейдар, ол эбэтэр лицеистар олус үчүгэй баал тэрийэннэр үҥкүү кэрэ абылаҥар ылларыахтаахтар. Ону хаама үтүөтэ диэн отон урукку били үйэҕэ төннөн оннук таҥастаахтар, хаптаахтар 19 үйэннэн дии. Аха, олус үчүгэй били туох диэн этэй уһун пиджактаах. Смокин, фрак, аха, фрак иин бөҕөтө тиктэннэр дьэ бэртээхэй баал тэриллээри турар. Онон биһи кэски кэнчээри ыччаттар бу маннык өрө көтөҕүллүүлээхтик кыһыны көрсөбүт диэххэ уонна оттон бу бэһис чыһылаҕа эмиэ оҕо хамсааһынын улахан тэрээһин буолара күүтүллэр. Кылгастык ити курдук, уонна ыччат дьоммут биһиги кэлэр кэнчээллэрбит, онон оттон маннык хайысхалаах үлэни ыыталлара үөрдэр эрэ. Көрсүөххэ диэри. Сонунун иһин махтал Тускулаана. Ахсынньы үс күнүгэр Бүлүү куоратыгар айар ырыаһыт, Айтал бөлөх ырыаһыта Геннадий Семенов Урааҥхай кириэһигэр кэнсиэр буолан ааста. Бу туһунан Халбаакы кулуубун дириэктэрэ Лиза Эвристова билигин тахсыаҕа. Геннадий Семенов Урааҥхай кириэһигэр бары бииргэ диэн ааттаах тэрээһини Михаил Семенов ыыппыта үрдээх элбэх бөлөх кыттыыны ылла. Дьэ, Лиза, привет! Төһө элбэх бөлөх кыттыыны ылла уонна усунан бу тэрээһин хайтах ааста? Эн статускун көрдөххө, куйаар хитимин нөҥүө Үрдээх элбэх бөлөхтөр бааллар, ырыа-тойук бөҕөтө. Николай Пономарев иһин ылыы турарын көрбүтүм. Кытылга диэн ырыатын, бу Кытылга диэн ааттаах Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Баһылай Еремеев толорбут ырыатын автора Николай Пономарев буолар. Дьэ, Лиза, сонуҥҥун кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн күндү Чэ канал сэҥээрээччилэр, сэргээччилэрэ, истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ. Барыгытыгар Бүлүү куораттан, Кырылас кумахтаах куораттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн биһиэхэ оройуон культуратын дыбарыһыгар наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Биһиги биир дойдулаахпыт Геннадий Семенов Урааҥхай Сырдык кэрэ иһигэр кини аатын үйэтитээри улахан тыыннаах доҕуһуол кэнсиэрэ буола турар. Тэрээһиҥҥэ ааттаах-суоллаах тыыннаах доҕуһуол бөлөхтөрө кэлбиттэрэ. Ол курдук Сиэн Тиитэп уонна Айтал бөлөх Дьокуускайтан уонна Сунтаартан анаан-минээн Бүлүү Бүлүүлэри үөрдээри, көтүтээри, бэйэлэрин ырыаларын бэлэхтээри айаннаан кэлбиттэрэ. Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүүттэн Чолбон бөлөх Салиха Дьуурай уонна Үргэл бөлөх, Сунтаартан Мэхээс Сэмэнэп, ону тэҥэ Хаһыы бөлөх уонна өссө төгүл туохтан этэй Үөһээ Бүлүүттэн эдэр кыргыттар Эмиэ бөлөхтөрө баар, Ый Тэргэн диэн ааттаах уонна Бүлүүттэн ВЗД эдэрдии эрчимнээх саҥа бөлөх тыыннаах доһуол уонна Хатыҥ Мастаах Халбаакыттан, Гена, Гена дойдутуттан Түмэн бөлөх. Бүлүүгэ маннык түмсүү да. Маннык туох буолбатаҕа икки сыл буолла. Михаил Перетертов юбилейыгар маннык бары мустан тыыннаах доҕуһуол кэнсиэр буолбута. Онтон бу билигин икки сыл буолан баран дьэ Бүлүүбүтүгэр эмиэ тыыннаах доҕуһуол тыаһыыр, дьон санаатын үөрдэр диэбит курдук наһаа үчүгэй кэнсиэрт буола турар. Киһи бөҕөтө мустубут. Онон туох үөрүү-көтүү. Олох легендалары истэр туспа эйгэ диэбит курдук кэпсэтэр-ипсэтэр кинилэртэн үөрэнэр да били эдэр ыччаттар эмиэ эдэр ыччат бөлөхтөрө эмиэ оонньуу сылдьаллар ол иһин опыт атастаһыыта бэйэ-бэйэни кытта билсии-көссүү наһаа үчүгэй түһүлгэ буола турар. Уонна оттон күндү Чэ канал сэҥээрээччилэригэр, сэргээччилэригэр, сурутааччыларыгар барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, кэлэн иһэр саҥа дьолунан уонна тыыннаах доҕуһуол кэнсиэртэригэр сылдьыҥ. Киһи маннык кэнсиэртэргэ дууһалыын сынньанар, наһаа үчүгэй буолар. Махтал Лизаҕа, тыыннаах доҕуһуол, тыыннаах дорҕоон, өрүү тыыннаах. Арба, Чэ каналга тыыннаах дорҕоон түһүлгэтэ диэн саҥа биэрии тахсыаҕа сотору. Чэ каналга суруттар, чуораанна туруор, биһиги оччоҕо элбэх туһалааҕы Чэ каналга оҥорон таһаарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Ол онно улахан ити көмө буолуоҕа эһиги биһиги каналбытыгар суруттардаххытына. Ахсынньы төрдүс күнүгэр, ол эбэтэр сэттиэлэ биирүл күнүгэр Этно Futur Music диэн да хэпкаахтын быһалаах диэн улахан тэрээһин буолаары турар эбит. Бу туһунан хомусчут, уһуйааччы Надежда Варламова кэпсиир. Надя, дорообо! Үтүө күнүнэн, эрэл дорообо! Не Олоҥхо аан дойду эпостара Олоҥхо дойдутугар дойдулар икки ардыларынааҕы фестиваль бу ый төрдүс уонна бэһис күннэригэр Россия культура министерствотын Фонд культурных инициатив грантовай өйөөһүн бырайыагынан ыытыллар. Сүрүн тэрийээччилэрэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Гаврил Колесов аатынан оройуоннааҕы Олоҥхо дьиэтэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтата, Саха Республикатын геокультурнай сайдыы института, Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыыга министерствота. Бу киэҥ түһүлгэбитигэр Казахстантан, Алтай, Башкирия, Хакасия, Кыргызстан республикаларыттан уонна Саха сирин сүүрбэкки улуустарыттан олоҥхо толоруутугар төрүт музыкальнай инструменнарга олоҥхо уобарастарыгар косплейга кыттыыны ылыахтара. Нео-олоҥхо аан дойду эпостара олоҥхо дойдутугар фестиваль чэрчитинэн иккис төгүлүн ахсынньы түөрт күнүгэр киэһэ биэс чаастан Саха тыйаатырыгар Этно Future Music норуоттар төрүт музыкальнай инструменнарыгар уонна аныгылыы техно-музыкаҕа экспериментальнай коллаборация киэһэтэ буолар. Бу киэһэ диджей Добун уонна тас регионнартан кэлбит ыалдьыттар уонна Сахабыт сирин улуустарыттан саха төрүт инструментальнай бөлөхтөрө тута хоһуйуу, импровизация быһыытынан саҥа ураты тыыннаах дорҕоон киэһэтин бэлэхтиэхтэрэ. Бука барыгытын күүтэбит. Эһиги Чэ каналга сэттиэлэ куйаарын истэҕит. Бу сэттиэлэ сонуннарын сыһыарыыта буолар. Чэ, оонньообуппут оҕо буоллун. Бу сэттиэлэ өрөбүллэригэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова айар киэһэтэ буолаары турар. Билигин Варяны кытта кэпсэтиэхэйин. Варя, үтүө күнүнэн. Онтон ыйытыыбы сүрдээх судургу, биһи билэбит, эн бу айар үлэҕэр сүрдээх элбэх айар киэһэлэри оҥорбутун, бу хаһыс маннык тэрээһинин буоларый? Уонна туох ураталаах консерв буолаары турарый? Эстрада бүһүн бес сылынан итии истиҥ эҕэрдэ диэн эйиэхэ тиэрдэбит. Эйин кытта боһоторутаата аҕай Александр Бурнашов бенефиһигэр биир кэнсиэргэ биир сыанаҕа кыттан турардаахпыт. Итиктааны эн хүддээх элбэх тэрээһиҥҥэ кэнсиэрдэргэ кыттыыны ылаҕын. Осонон эйинэ суох ханнык даҕаны билигин аныгы кэнсиэр тэрээһин ааспат. Инигана эссе төгүл эҕэрдэлиибин. Бэйэм ааппыттан Чэ канал аатыттан эн айар киэһэн уонна табылларыгар баҕарабыт. Варя дорообо! Сэттиэлэ куйаарын истээччилэргэр ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон бу маннык диэн кыайан эппэппин ити хас сольнай концерым дьоллоох Дьокуускай куоракка туран эрэрин. Ол курдук ото юбилейнай концерт диэни тохтоппокко ситимин быспакка оҥоро турааччыбын. Холобур, уон сыллаах айар үлэбэр 15, 20 сыллаах, 25, билигин 30 сыллааҕа диэн айар киэһэм буолар. Уонна олор быстарыгар ким «Звезды белого месяца» диэн холобура Бурятияттан табаарыстарбын, үтүөлээх артыыстары ыҥыран бэйэбит туспа проект, концерт оҥортообуппут баар. Сарантуя Монголияттан сылдьар улуу ырыаһыт кытта эмиэ манна концерт оҥорбуппут. Ол курдук Нараан кэлэ сылдьыбыта мин айар концертпар, Намгаар кэлэ сылдьыбытыгар эмиэ проект курдук оҥорон туспа концерт оҥороммут дьоммутугар сэргэбитигэр сахабыт дьонугар атын норуоттар ырыаларын тойуктарын иһитиннэрэр улахан концерттэр оҥортообутум. Ону таһынан Ийэ күнүгэр аналлаах диэн, Ийэ күнэ диэн бастаан бу республикаҕа биллэриллибитин кэннэ Саха театрыгар Ийэҕэ махтал диэн ааттаах правительство иһинэн киирбит айар концерт оҥорбутум. Онно ийэм, оҕом уонна бу бүтүн дьиэ кэргэним сыанаҕа тахханнар бары бииргэ ыллаабыппыт, тойбуппут. Ити курдук, онтон айар концерт республиканы көрдөххө сылдьыбатах улууһум диэн суох. Ол курдук хотуттан соҕурууга дылы Сахам сирин туох баар нэһилиэктэригэр, улуус киинигэр уонна кыра нэһилиэктэригэр барытыгар сылдьан айар концертарбын, сольнай концертарбын оҥорон ааспыттааҕым. Онон бу сыллар тухары Сахам сирэ, сахам дьоно бу сахалыы ырыаны сөбүлүүрүттэн наһаа киэн туттабын, сөбүлүү махтанабын уонна сахалыы ырыаны истиҥ, сөбүлээн, сэҥээрин диэммин ыҥырабын. Онтон 30 сыллаах юбилейнай концерым диэн туох туспа, туох атын буолуо диэтэххэ мин урукку түөр хаһан даҕаны ыллаан ыллаaba бииргэ оттон 20 сылы быһа бииргэ үлэлээн бараммын дуэт быһыытынан ыллаабатах артыыстарбын кытта дуэттары толортуоҕум. Ону таһынан кэнсиэрт барыта тыыннаах музыканан барыаҕа. Республикабытыгар биллэр музыканнары кытта бу программабын оҥорон, биһи театрбыт иһинэн тэриллибит тыыннаах бөлөҕү кытта саҥа программа оҥороммут дьоммутугар-сэргэбитигэр көрдөрүөхпүт. Чэ, саҕаламмыт сэттиэлэ үлэҕэ-үөрэххэ таһаарыылаах буоллун. Ахсынньы 12 күнүгэр опера уонна балет театрыгар Аркадий Алексеев оҕолорунаан «Быстыбат ситим» диэн улахан кэнсиэргэ ыҥырар. Аркадий Алексеев бэйэтин уонна бастыҥ үөрэнээччилэрин ырыаларын дуоһуйа истиэххит. Кэнсиэри духовой оркестр Күн Өркөн театрын күһүттэрэ киэргэтиэхтэрэ. Саҕаланыыта киэһэ 4 уонна 7 чаастан. Билет театр кассатыгар уу харчыга атыыланар.